Саха телевидениетин сэргээччилэр, дойдубут туһугар биэриигэ бүгүн биһиги Захаров Дмитрий Иванович диэн анал байыаннай эпэрээссийэҕэ бэйэтин баҕатын өттүнэн барбыт уонна онно тиийэн байыастар үрүҥ тыыннарын өрүһүйэргэ бары кыаҕын-уоҕун өйүн-санаатын биэрбит саха өссө биир чаҕылхай ыччатын туһунан сырдатыахпыт. Бэйэтэ үөрэҕинэн медик этэ, этэргэ дылы үрүҥ халааттаах аанньал. Кини сэтинньи 11 күнүгэр 1984 сыллаахха Уус Алдан улууһун кииниттэн Бороҕонтон хоту үс аҥаар көһү бардахха Эһэлээх диэн сэлиэнньэлэммит Өнөр нэһилиэгэр Мария Михайловна уонна Иван Михайлович Захаровтар дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕонон күн сирин күндү олоҕун көрбүтэ. Биһиги устар бөлөхпүт Дьокуускай куоракка бииргэ төрөөбүттэрин, хаан-уруу дьонун кытта тоҕуоруһа мустаммыт Дмитрий олоҕун-дьаһаҕын эргитэ тутан анааран көрдүбүт. Кэпсэтиини Михаил Захаров биэриибит дьоруойун бииргэ төрөөбүт быраата саҕалаата. Аҕам Захаров Иван Михайлович диэн кини 1905 сыллаах, 58 сыллаах төрүөх суоппарынан үлэлээбитэ буоларар. Онтон бу Захарова Мария Михайловна кини 1957 сыллаах төрүөх уонна кини үксүн отто биһитини хайатаҕайы көрөн-истэн олорбута. Онтон бу бииргэ төрөөбүт эдьиийим Захарова Марианна Ивановна 1990 сыллаах дии төрүөх. Онтон Захарова Оксана Ивановна 1991 сыллаах. Онтон бу Дима кэлэр. Бу Дима ортоколоро. Дима 84 сыллаах төрүөх. Онтон мин кэлэбин бу. 16 сыллаах. Уонна бу балтыбыт Захарова Светлана Ивановна 1997 сыллаах төрүөх. Уонна бу Кулан Кулан турар. Инне элбэхтэ кааскаҕа баар. Буллаана Эркинов Кубан диэммин. Бу Димка двоюродный быраатым буолар. Ата мында кылгастык эттэххэ, бу биһиги мин ийэм, бу Дима ийэтэ, бу Мисике ийэтэ буллаа Онна бу Мишута аҕата үс булан бииргэ төрөөбүттэрэ. Ол үс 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 киһиттэн диэххэ хас тоҕус оҕо буолан двоюродныйдыларбыт бары. Ол тоҕус оҕоттон алта алта уол двоюродный быраттыы убайдарбыт. Ону кыра эрдэхпититтэн олох туох бииргэ төрөөбүттэрбит сылдьар этибит тутуһаммыт холор бу манна бу хаартыскаҕа маннык диэн эттэххэ бу Дима бу буолла Мишек бу мин бу була бииргэ төрөөбүтүм баратын Дамир бу маннык бу маннык сааспытыттан өссө мантан кыра сааспытыттан буллаа дии Дима ханна баарый? Дима бу турар Дима бу турар. Бу манна где-то биһи биһи Димкалын 94 сыллаах төрөөппүт сөп. Бу бырааттарбыт плана бу 96 сыллаах төрөөппүт. Икки сыл балыстар. Бу манна где-то түөтиэн хаастаахтар кинилэр. Биһи ол аата түөт алтылаах болуппут ту. Алтылаахтар им болуппут манна. Ол аата тоҕо он сыллаах бу. Бастаан Димка Димкалаах Мишик биһиэхэ биһин Үрүҥгүгэ төрөөппүт. Мин бырааппын кытта икки. Бу бииргэ төрөөтүм була Үрүҥгүгэ төрөөппүт. Ону биһиэхэ хас сыллаахха көрбүттэрэ буоллар аҕон аҕон тоҕус үн сыллаахха эбитэ дуу дии э күлэдии да күлэдии кэлэ сылдьыбыттара онтон ыта дьэ Димкалыын күүскэ табаарыстаһаммыт туох баар оҕо сааспыт социализациятын үрүҥү хараны бардын Димкалыын бииргэ ааспыт Онда бу бырааттарбытын кытта. Колор диэтэххинэ бастыгы куспутун, бастыгы чөккөдөрбүтүн иккиэн дим кылмылтааппыт. Онно уойбут буоба илдьэ таххыбыта. Чугастыы бу кэлимэттэн чугас алааска, таастаах диэн алааска иккиэммитин илдьэ би онно хаһыс класстарбыт, алтыс ыйын класстарбыт буолуо. Чоччолорго бары саалаах сылдьабыт, улахан туоху, близокон улаханнык күһүрэ илик этэ дии. Онно Димка ынырык эмоциональный дии. Просто эмоциональный. Били ол убайбыт Димканы сүгэн арыгы киллэрбитэ. Дугдаа. Дугдаа киллэрбитэ биһи уллаан икки маннык кытыгынан күөл кытыытынан хааман барбыппыт. Ол ордохпутун арай кэтии олордохпутуна Димка тыы хаста даҕаны. Оо дьонтон Таһыы баба алаас алаас хабыс хара аа баар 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 хан ханнык кус кэлэ ол кэттэн ону ылла чөккөйө үөрүү көтүү баҕа Димка мен буллаан испэр хомуйан аатым ой Ешка мин бултуйбатым хатаан диэн мин аны баскы бул курдук буллаайы Кини хайааччы туора таххан ууга ин түһэ түстэхпитинэ игин шантажтыыр этэ. Короче, эн миэхэ барыта урут аһа үллэстэһэн булааччыбатта. Ол онно миэхэ аһылыккыттан кыратык бэристэххинэ мин мамалаах папаан кэпсиэм буолар этэ. Онаар ууга интүһэр этим. Дьиэбит иннинэн улахан баа туох баар этэ. О, чалбах, улахан баа чалбах. Ону плотунан наар хатаалыыр этибит. Онно сылдьан ол оннук табын хайыыбын. Онтон дьоммут хотоҥҥо үлэлииллэр этэ. Короче, эми кэмпиэккин берээр, туора берээр, үчүгэй кэсээбин диэн. Оннук киин түгэннэ баабылааччылар. Оннуттан сайылыкка таххар этибит. Сайылыкка наар отто. Ити бу кэлэдимэ диэн бу манна хайын хайа үөрэх дьыла бүттэҕэ манна таһаарааччылар. Бу бары таххар этибит буолуоттар. Өссө сорохтор ити уус алдаҥҥын бааллар. Уонна хайыны уһа иннэ дьэрикилээн тигээйилээн, чэ туох баар тугу барытын онно хайыр этибит. Ынах көрөн, сибинньэ көрөн, сайынбыт инньэ ааһар этэ. Кэлэдимэ алаас. Бу эһэлээх сэлиэнньэтиттэн хоту биир көһү тэйиччи сытар Өнөр нэһилиэгин сайдан-үүнэн кэлбит устуоруйатыгар сүҥкэн улахан суолталаах ытык мааны дойду. Бу сиргэ бастакы оскуола тэриллибитин туһунан Юрий Протопопов диэн оскуола оҕолорун дойду сэбилэниилээх күүстэригэр сулууспалыырга, бэл диэртэн эрдэттэн бэлэмниир толкуйу тобулбут ШМАС, ол эбэтэр «Школа мастерства армейской системы» диэн байыаннай патриотическай кулуубу тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ киһи кэпсиир. Юрий Николаевич, бу оскуола историятын сырдатан кулу. Все, биһи оскуолабыт бу бастакы биһиэхэ нэһилиэккэ үөрэхтээһин төрүтэ Кэлэдимэ алааска 1922 сыллаахха Стрекаловскай Дмитрий Осипович бу көстөрүн курдук кини балаҕаҥҥа бастакы уонча оҕону үөрэтэн онтон саҕалаабыта. Ол кэнниттэн сыыйа-баайа оттон үөрэхтээһин бу нэһилиэккэ кэлэн баран кэнники ытакыгыста кэпсии буоллахха бу биһи оскуолабыт манна эргэ зданиелаах этэ икки этээстээх ол кэнники бу уонча сыл буолла көтүллэн уже билигин бу онон-манан үөрэнэ сылдьабыт. Оскуолабыт бу Михаил Михайлович Стрекаловскай сахалартан бастакы герой аатын сүгэр. Михаил Михайлович Стрекаловскай это Нарев өрүскэ кини улахан герой быһыыны оҥорон онно кини бастаан түһэриллибит эбит. Ити 1904 сыллаахха. Онтон онно кыайан ааспакка хаалар. Оттон кэнники Ельцин көмөтүн ити туохтаан 96 сыллаахха кинигэ герой иҥэриллэр. Бу биһиги ааспыт 2023 сыллаахха Өнөр нэһилиэгэр Эһэлээххэ тиийэммит, дойдубут туһугар биэриигэ анаан Евдоким Ушницкай туһунан устубуппутуттан быһа тардыыны көрдөрдүбүт. Кулун тутар 23 күнүгэр эфиргэ тахсыбыта. Кимчик армияҕа сылдьан бэйэтин баҕатын өттүнэн контракка илиитин баттаан, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбыта. Эдэр киһи 2022 сыл алтынньы үһүс күнүгэр баара-суоҕа 21 эрэ сааһыгар сылдьан, кыргыһыы хонуутугар бу күн сириттэн олус хомолтолоохтук туораабыта. Заводи, поехали. Бери камеру. Видеосъемка запрещена. Кимчик с нами. Буду показывать видео. Ты можешь снимать сейчас. Давай. Опа, выход. Өнөр нэһилиэгэр буолбут бэлиэ түгэни олохтоохтор бэйэлэрэ устан биһиэхэ ыыппыттара. Ытык иэһин толорбут киһини чиэстээһин хайа киһи сүрэҕин долгуппат, ону тэҥэ киэҥ туттуу тыынын нэһилиэнньэҕэ аҕалбат буолуой? Дойдуга таптал, эрдээх санаа түмүгэр Евдоким Ушницкай аата ааттанна. Депутаттар советтара мунньах ыҥыран, онно көрөн-истэн биир киһи курдук баарыны ылынан бу уолбут аатын олорбут түөлбэтигэр, олорон ааспыт дьиэтигэр мемориальнай досканан уонна аатын иҥэриинэн аатын үйэтитиэххэ диэн баарыны ылыммыппыт. Бу тохсус нүөмэрдээх баарыны 190 декабынан ылыллыбыта. Бу решениены Төрөппүттэригэр Марианна Ивановнаҕа уонна Семен Семеновичка туттарабын көҥүлэ. Ол эрэн доҕоттоор, биһиги хантан билиэхпит баарай, сыл да буолбакка Киимчик тастыҥ убайын Дмитрий Захаров туһунан бу биэриигэ эмиэ сырдатарбытын. Хаан уруу аймахтан икки киһини сүтэрии диэн саныырга да, истэргэ да олус ыарахан. Маныаха биһиги Дьокуускайга Евдокия Ушницкая ийэтэ, бүгүҥҥү биэриибит дьоруойун бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Марианна Ушницкаяны, ону сэргэ балта Светлана Захарованы кытта көрүстүбүт. Кимчик 16 сыл балыс, 2 сыллааҕы буллаа дии. Быраатым буллааҕы 14 сыллааҕы. Аны Кимчиктиин ынтык тапсаллар эбит, оказывается. Адьаҕа көмөлөһөр эбит уолбар, ону миигиттэн били кистииллэр этэ буоллаа дии. Онтон былаана тохчу эбитэ армияҕа баран эрэр үһү Кимчик миэхэ кэллэ диэбитэ. Кэлэн манна сынньанан, ону оҕобор туох ыллым диэн, били нуждающай сээкэйдэрин ыллым диэбитэ. Дьэ уонна дьэ биир сыл армияҕа бараҕын, онон күүлэйдээн кэл диэн харчылаан ыттым диэбитэ. Только эрдэ кэлэҕин, ахсын уже эрдэ бараҕын диэн. Дьэ оннук оннук Үчүгэй туһучуопканан баран Абхазияҕа ананар дьэ. Ону сразу ол туох кыытан кэбиһэллэр. Контракт бататан баран Украинаҕа ыытаа биһэл. Ону ыйытлаһааччы тоҕо баттаата да тоҕо баттаата дии миэхэ кыыһырар буоллаайын. Билбэппин бэйэм да дьонтон истэбин соһуйабын диэн. Миэхэ да эппэтэҕэ диир буоллаам дии. Кимчик былаана второго октября миэхэ суруйбута. Саамай пепелга барар эбит диэн. Икки чааһынан бардым диэн баран вообще телефонун арааран кэбистим. Мен өйдөөбөтүм. Эрий-тэрий, суруй да суруй, уже ол кэнниттэн туох суох. Уже ол кэнниттэн контакка тахсыбатаҕа. Онтон ол кэнники командир этэр буоллаа дии. Миэхэ эппэттэр паапатыгар этэллэр буоллаа дии. Онтон ол били дыҥка ыытан хайаан иҥин өрдөөр кэтэһэн Онтон сүлбэх тысчыһааҕа оҕобутун төрөөбүт буоругар тутаһардахпыт атаараммыт. Оннук. Дмитрий Захаров тастыҥ быраата анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн суох буолбутуттан олуһун диэн абатыйара аймалҕана улахан этэ. Онтон биһиги биэриибит дьоруойун оҕо сааһыгар төттөрү эргиллиэххэйиҥ. Захаровтарга саамай аччыгый оҕолоро Светлана ахтар саныыр. Хаамай өр Дималыын биһиккэннэ сылдьыбыппыт тэҥҥэ. Тоҕо диэтэр бу эдьиийдэри мигин эрдэ ыал буолан барбыттара биһигиттэн. Биһиги Ортоку убайым буоллаҕына бэйэтэ спортсмен этэ, ол иһин биһигиттэн эмиэ эрдэ барбыта. Захаров Михаил. Миша ха кини Бороҕоҥҥо барбыта, Мындаабаҕа туста. Ол иһин эрдэ эмиэ наар Дима, мин маама буолан бииргэ сылдьыбыппыт биһи хойукка дылы. Оскуоланы бүтэрэн да баран наар бииргэ сылдьар этибит. Ону Дима оскуолаҕа сылдьан оҕо-оҕо курдук оттон конечно этиһэр да этибит сорох-хороҕор оннуктар эмиэ баар буолааччылар гынан баран Дима спокойнай буолааччы. Мин хороҕор бэйэм атаахтааммын баҕар хайыырым буолуо. Уонна оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кэмигэр гитаралаах этэ. Ол гитаратынан хоско киирдэ даҕаны ыллыыр этэ. Соҕотох буоллаҕына үксүн ыллыыр эбит уонна мин үөрэнэн кэллэхпинэ эгин таһырдьаттан киирдэхпинэ онно ыллыы олорор буолааччы хоһугар. Онно дьэ нууччалыы да ыллыан сөп, сахалыы да ыллыан сөп. Оннук ырыаны бэйэтэ сөбүлүүр этэ. Саамай сөбүлүүр ырыатын иһитиннэриэм. Оскуолаҕа сылдьан сөбүлээн ыллааччы. Мин ыллыбын сүтэн эрэрэ Сугуну хамсыыр хатын чаран Күһүҥҥү тылга мин тоҥоммун Муммут оҕобун Бу буоллаҕына кини 2001 игин сыл буолуо буолуон сөп хайдах эрэ. Онно Өнөргө икки дьиэлээхпит һэп. Биир улахан дьиэлээхпит, онтон бэйэбит үһүөн эрэ хаалбыппытын кэнниттэн кыра дьиэбитигэр көспүппүт. Онно Дима бэйэтэ туспа хостоох этэ. Ол хоһугар ыллааччы бу маннык ырыалары олорон эрэн. Уонна то оскуола бу кырдьык эппиттэрин курдук ыныры сымнаҕас, ыныры кэлэккэ оҕолорго наһаа үчүгэй. Ити куоракка да сылдьар буоллаҕына миэхэ постоянно диэн оҕолору ыйытааччы, оҕолор хайдахтар үчүгэйдэр дуо диэн ыйыталаһааччы. Ону чэ үтүө оҕо эрдэҕиттэн бырааттарын, чубайдарын кытта алтыһар этэ. Сайын аайы дьэкэрдимээ тахсан бары оттооһун буолар этэ. Оҕо-оҕо курдук сүрэҕэлдьиир этибит оттон ону хайыахпытый. Оччолорго буллаҕына билиҥҥи курдук техника суох. Кылаабырынан бүтүн алааһы биир гына харбыыр этибит. Ото биһи сүөһүбүт наһаа элбэх этэ, ынахтаах этибит. Ол иһин хайыахпытый дьоммутугар көмөлөһөр буоллахпытчы. Оннук. Кэлэдимэҕэ сайылыгар Дима уол оонньуулаах оҕо саас дьоллоох кэмнэрин сыллата атаарара. Манна даҕаны таһынааҕы даҕаны алаастарга оттоон-мастаан, бултаан-алтаан сиһин этэ сиппитэ, хоппута. Тыа киһитин сиэринэн сүрдээх үлэһит буолан үүнэн тахсарыгар ытык дойду үтүөнэн эрэ эргийбитэ. Ханна да буоллун, хаан-уруу уолаттар бары ханыыласпытынан сылдьаллара, видеоҕа да уһуллаллара, хаартыскаҕа да түһэллэрэ. Привет. Привет. Дима. Атын. Атын. Миша. Саня, Нина, Сахана. Кубан. Привет. Привет. Давид. Давид. Привет. Дойду сурахтаах, алаас ааттаах Дима ийэтин өттүнэн эһэтэ Ушницкай Михаил Петрович Кэлэдимэ төрүт олохтооҕо, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1943 сыллаахха ыараханнык төбөтүгэр бааһыран кэлбитэ, бэрт сытыы-хотуу кыаллар киһи этэ. 1984 сыллаахха биэриибит дьоруойа төрүөн аҕай эриннинэ суох буолбута. Кини уола Михаил Михайлович аҕатын туйаҕын хатаран, Кэлэдимэ алааһы сөргүтэн, бааһынай хаһаайыстыбаны тэриммитэ, хаан уруу дьонун түмэ тардыбыта. Ону сэргэ Михаил ийэтин өттүнэн убайа Николай Семенович Ушницкай диэн ыччат дьоҥо үтүө холобур, көҥүл тустууга Сэбиэскэй Союз спордун маастара буолбут киһи холбоһон, үүнэр ыччаты үлэҕэ угуйан, сыспай сиэллээх хороҕор муостаах элбээбитэ. Олох урук-рукаттан не тухтар төрдүлэрби бары не олордохторой. Оннук онно тоһаами бүтэһиккэ ол эһээбит буллаайы. Биһи тух улаатабыт уже хуота. Оннук уонна ти аҕам онтон бааһынай буолар тоҕонустар кэнниттэн ол онно уже ол бэйэтин хаайсыбата буоллаа дии. Онно бары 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 бииргэ таххаммыт аймахтар маннык двоюродный эдьиийдэр, ойдар бары таххаммыт оттуур этибит тэҥҥэ. Оттон отура этэ. Аны үүнээйи да олордор этибит, сүөһү, интэ туох баары барытынан дьарыгырар этибит. Дима наар Мичут диэн ааттааччы кыччатат Бии туохпутугар аҕа кылыммытыгар диэххэ дуу, хаамый кыра кыра сиэммин. Уойдартан бырааттартан хаамый кыраланабын. Кыра эрдэхпититтэн туох ба. Ол кубаанны иккиэн көрөн истэн улаатыннардахтара ебиһини. Бастакы самострел оҥороһоҥҥо, үлэһэҥҥэ бастакы арыгаакка үөрэтээһин барыта кинилэр булла. Нималын иккиэн. Аны хаһан эрэ Э, туохха ровно ти. Дима үөрэҕэр киирэригэр крутой ба тохтардаата, хамстреллардаата. Били оннук мас туох, хаа курдук. Оны онда оны үрдүгэр манан туохтаах эриһинкэлээх. Оны онон сыҥкой булуханан сымыхтаах, ол онно били сыҥкой ме булуханан манык ботурон оҥостаан. Ол онно оннук аха токортан. Оны крутой боло дьиння хаа курдук хамстреллаан этэ. Хэрилэһэр этибит. Бэйэ-бэйэбитин кытта. Онно жестко дьиннээх олох хэрии кудук буолар этэ. Быраҕаллыбыт туохтар бааллар этэ. Хотоннор былыргы холкуос саҕанааҕы. Ол онно дьэ олох отучча айын оҕо буолан хэрии баа буолар этибит. Аны ол манна куоракка үөрэнэ киирэригэр барытын наследственно миэхэ хаалларан барбыта. Онто ти бырааттарым эппиттэрин курдук мин былаана туох булаа дии. Дьоммут наар били үлэлииллэр булаа дии. Ону били кыралар булаа дии. Ону мин эдьиийбинээн наар бу оҕолору көрөбүн. Ити уолаттары, ону хаамы кыргый балтыбыт булаа дии. Ону кинилэри кытта наар ача бириэмэбитин атаарар алтыһар буолуохпут дии. Аһатаан, таҥастарын сууйан, иҥин диэбит курдук. Мин быраатым уонна туох спортсмен им баҕайы этэ. Уопсайынан инник туох ба физическэй өттүнэн иин кыахтаах им баҕайы этэ уонна туох бары туохтарга батары кыттар этэ димисе. Волейбол буоллун, сүүрүү буоллун, ти улууска туохха инде бороҕоҥҥо инде бирээмэ хатыы бараллар этэ. Туохха күрэхтэһэ спартакиада буоллун, туох буоллун. Уруһуйдуурун сөбүлүүр этэ, холобура бу уруһуйдаабыт. Баха сыллаахха буолуой? Бу хас Бу барыан барыан иннинэ. Биир сыл иннинэ буолуо. Тугуруйдаабыт диэн буоларый? Ону дьэ билбэтэҕим туох диэбит, ох Пикассобун диэбитэ. Уонна дьэ осуна уруйдаары маннык туох да хайаабыт этэ, оҥостор этэ. Ваш оннук маннык киистэ игин. Барытынан бары дьарыгырар этэ. Дьэ, инник туох плана инник спортсмен да курдук уруһуй да өттүнэн, били музыка да өттүтүгэр. Барытыгар кини хаддар итинник барытыгар талааннаах ата устайын. Дима мин двоюродный убайым буолар. Бу Кубан мин бииргэ двойум буолар. То убайым били бастаан кэпсээтин курдук бу биһи бары бииргэ улаабыппыт өнөргө. Онно тоҕо хааспыт барыта бииргэ хаастаҕа дии. Но в основном бу убайдааҕым Диманы кытта ари хаас ари улахан буоланнар иккиэн бииргэ сылдьааччылар. Биһи бу Мишалыын иккиэн бииргэ сылдьабыт. Табаарым Миша буолар. Онтон бу Миша туохха барар? Начальник бүтэрэн баран тустуу оскуолата Бороҕоҥҥо көһөн барар булайы. Убайым булан уолун гимназияҕа киирэр. Эмиэ Өнөртөн Бороҕоҥҥо көһөн киирэр. Биһи Дималыын иккиэн халаалыбыт Өнөргө. Ол иһин основном били ол кэмҥэ үчүгдүк убайбын кытта билсэбин була. Бэйэм киниэхэ постоянно тиийэбин били үөрэх чааһын кэннэ киниэхэ оонньуу тиийэбин. Ону бэйэтин табаарыстарын элбэх платиеби, онно уже бэйэбиттэн икки хас сылаҕа уолаттар били туох оҥороллор этэ пластилинынан үлүһүйэллэр этэ били уһаҕана били пластилин хылы ол городок оҥорооччулар хоһугар пластилин дьоннору хылы армия буолааччы онно дьэ миигин пластилин пластилин оҥорорго биэрпит онно холобур дьоннору фигуркалары Ону онтохторум үнтү ажылааһан мөҕөллөн кыйдынааччы мин олотортон. Эн бар эн тытым оны ини. Уох булла ол государство бутун ыламмыт анньан бүтэн баран орон анныгар ыламмыт анньан кэлэр. Кимиэхэ да көрдөрбөккүн булла. Пластилинынан оҥоһуктарын хараҕын харатын курдук харыстаан, Дамирга уонна Михаилга тыыттарбатах уолаттартан биирдэстэрэ Евгений Копырин. Устар бөлөхпүт салгыы биэриибит дьоруойун үөлээннээх доҕотторун, учууталларын кытта көрсөн, эмиэ ахтан-санаан аастыбыт. 1991 сыллаахха оскуола аанын боруогун атыллаан, маҥнайгы кылааска киирэн эн-мин дэһэн үөрэммит доҕотторо кэпсииллэрэ элбэх. Дима хаамай биир хаачыстыбалаах. Кини наар бастакы буолуон баҕарар. Олох оҕо эрдэҕиттэн. Наар бастакы. Туох спорт буоллун, ол государствота буоллун, кинини барыта үчүгэй, кини баай, баай тот диэн наада диэби курдук. Ол иһин характердаах баҕата. Характердаах, уонна наар инники буоларга ону наар талаһа ырыттаҕа дьэ. Ол иһин туохха характерынан отон Хороҕор да ыарахаттары көрсөөччүбүт биһиттэ. Арыый боростой соҕус уолаттар. Аны Димабытын батыһа сылдьыбыт. Хамандыырбыт курдук буоларбыт. Ол целеустремленный киһибитин батыһа ырыттахпыт. Тохсуска холобура бу дьөрдү Димабыт буке бастакы буолар икки баанньалар икки ардыларылар ылан туруна эһэр маннык. Наар куруутун инник. Хаартыскаҕа наар ортуку сылдьааччы. Валера бу Валера. Бу эмиэ одноклассникпыт Валера. Бу кыра класстарга эрэ үөрэммитэ биһигин оттон куоракка көһөн барбыта. Бу эмиэ ортоку турар бу. Димабыт. Ну Гриша биир сылаҕа биһигиттэн. Оскуолабытыгар аҕыйах буоламмыт аҕа түөттэр уонна аҕа биэстэр диэммит холбоһон бииргэ сылдьар этибит. Людмила Николаевна Аан Чауечи диэммин. Аха, иккис класстан ылбытым. Наһаа түгэй оҕолор этилэр. Маннык улахан буолбатахтар этилэр, маннык уһун буолбатахтар этилэр дии. Кине бары биир кайыкта бу хартыскаҕа көрөргө курдук дии билигин көрдөрдүлэр. Наһаа үчүгэйдэ бу элбэхтэрэ да бэт билигин оскуолаҕа оҕо аҕыйаҕа бэтти. Баччаларга булаана 16 оҕо диэн наһаа элбэх нормальный класс ахсаанын киирэр буолла дии. Ол олор толоротон Дима бар, Син биир оҕо-оҕо курдук үөрэн-көтөн, чоҕулуччу көрөн, хоп-хойут кыламаннаах, аны куудара баттахтаах, аны сахалыы баҕайы дьүһүннээх дии, бэйэтэ аһа номоҕон баай дьүһүннээх, сөп кыраһыабай баай уол, истигэн баҕайы, үөрүнньэҥ баҕайы, э Оннук оҕо этэ. Оттон бары даҕаны сөбүлүүр этибит кинини. Оҕо табаарыстарын кытта наһаа эйэлээх этэ. Бииргэ түөлбэлээн олорор оҕолорун кытта тэҥҥэ оонньоон, кэлэригэр-барарыгар аргыстаһан, үчүгэй баайдык сылдьаллар этэ. Оттон бу кылааһын уолаттарын кытта кылааһынан бары наһаа эйэлээх этэ ити. Оннук бары Наһаа бииргэ сылдьаллар этэ. Бииргэ спортунан бииргэ. Бары биир биир интэриэстээх буоланнар барытыгар тэҥинэн сылдьаллар этэ. Кинилэр буоллаҕына ити ЮДМ-ҥа бастакынан саҕалаабыттара улууска олох үчүгэй көрдөрүүлэрдээх этилэр. Экологическай ыллыктарынан, экологическай постарынан айылҕаны кытта алтыһыыга эмиэ үчүгэй баайы үлэлэр ыытыллаллар этэ. Онно эмиэ оҕолорбут наһаа үчүгэйдик кыттаннар бэйэлэрин олох үчүгэйдэр истэригэр сылдьаллар дьылсы. Аны улахан кылааска тахсыбыттарын кэнниттэн Тамара Иннокентьевна илдьэ сылдьан айылҕаҕа наһаа илдьэ сылдьар дии. Постоянно походтуурабыт, бараммыт ыллыктары бараммыт көрдөрөммүт саҥа ыраастаан хомуйан. Ыраастаан эбэ кытылнаан Эбэ кытылнаан. Аны булана ити поход диэбит начальнай кылааһы бүтэрэллэригэр хаһан да көҥүллэммэт этэ була хонуктаах поход диэн. Оннук. Ылкыбай диэн сайылык баар. Эбэбитигэр ырых 7 километр анараа сытар сөп. Аны күөл кытыытынан маны хаамаҥҥын тиийэҕин. Сөп. Аны биһиэхэ оскуолаҕа үлэлиир Николай Степанович үүтээн туттубут этэ. Ол үүтээҥҥэ ити бараммыт хонордуу, бирикээс таһааттараммыт бу Петр Николаевич дириэктэр. Онно бараммыт биһи приказ таһааттаран бараммыт бардыбыт. Оҕолорбун ити бардым. Уонна өссө биир улахан киилээхпин доҕор оҥостоммут Аны уолаттарым наһаа үтүгүйдэ. Ол билигин санаан көрдөххө төрдүс класс оҕолоругар тугу да хоруйбаккын, хайаабаккын даҕаны улаа дии. Аны самыырдаах баайы күн этэ, ардах баҕата түһэ турар дии. Аны ол оннук даҕаны буоллаҕына мин кинилэргэ сорудах биэрбэтэҕим. Аны бу Женя, бу Дима, бу Ванялар дии буоланнар хайыыллар. Тыаттан сыр үрдүгэр тахсаннар амньыар хомуйан кэлэллэр. Уонна түүнү быһа уоттарын умулларбатахтар ээ. Хөп ону холобура испискэбит тоһоох, туохпут тоһоох холобура бүтэн хаалыан сөптөөх буолла дии алтаханнана. Аны бэйэбит инчэйэбит, аны оҕолорбут булар тахсаннар үүтээҥҥэ сэмиллиэхтэрин баҕарбата биһи палаакка атабыт, кыргыттар манна, уолаттар манна иин диэн сөп. Дьаһал иһэл бөҕөтө. Наһаа үчүгэй уолаттар этилэр сөп. Оннук. Аха. Аны наһаа үөрэ көрөбүт биһиги кинилэри. Онтон оһохторун оттоллор уонна үчүгэй баайдык астарын барытын скатерынан сабаан, раскладушка ууран астарын сабаан. Ону хайаабытым мен сыаналаабытым. Мин оҕолорум наһаа үлэһит уонна олоххо сыстаҕас баайа оҕолор эбиттэр диэммин. Ол аты дьонноро наһаа үчүгэй ииппиттэр диэммин. Ини диэмин сыаналаабытым. Онтон билигин улааппыттарын кэнниттэн эмиэ көрдөххө, ол онтукайдарын олох ыһыктыбаккалар, бэйэлэрин олоххо чопчу булунаннар, наһаа үчүгэй үлэһит буола сылдьаллар сөп. Дима тохтур ити кэлээр диир этэ Ону оҕо дьоммут уолаттар туону мэликтэр буолахпыт дьэ. Ону нойсуус үөрэтэр диэн нойсуу улахан үөрэппэт нуттабаһа Аны Дима кэлэҕэйдии толдоҕун учута олор түөт ту бес түйэн кэһэр кинини. Би ула этэбит син бир датаабы до конца. Но Иисуспутун үөрэтиэхтээхпит бу. Дима ула олох туохтаах этэ кыракый. Кэлэҕэйдиир а ол иһин булаана хайыы була. Агаратык этэн истэҕинэ уже үөрэппит олор түөт ту бес түйэн кэһэллэр. Чарай биирдэ бурдук быһа түһэн кэпсээтэххэ урут оҕо сылдьан самострел диэнинэн оонньуур этибит ол сылларга ол хаһан эбит тоҕу тоҕу тоҕуһун тоҕуһун биэс игин диэки буолуоду тоҕуһун биэстэн чэ тоҕуһун аҕыска игин диэри самострел оҥостоммут ол көлүн оҕолор бары билэллэрэ бары булуханан бар оннук эриһиинэнэн оҥоро оҥоро саа оҥосто оҥосто ытылыыбыт буллаҕа дьэ ол онно бары биирдэ онньоон бүттүбүт онтон оонньуу бүттэҕэ дьэ Онньуу бүппүтүн кэнниттэн арай Димам бурдук онньуу бүппүтүн билбэккэ хааллым дуу хайдах Димам күүрэн иһэр. Аны мин өттүбэр буолбатах. Аны киһибин ол самострелынан көхсүгэ эттим. Аны буллаҕына самострелын маннык таҥаска кэлэн түстэҕинэ киһи туох да буолбат буо дии. Аны сүүрэн иһэр онтон туора маайканан сылдьар да тугунан сылдьар да дьэ этигэр тиийэн түстэ ол самострел. Дьэ киһим дьэ уордайда кыыһырда сүүрэн ахан иһэр. Дэ, мин ону куттанаммын куотуу буолла. Тек оҕо сылдьан олох. Куоттум, куоттум, онтон киһим ситэн ылла. Һин бу сүүрэр этим оччолорго, һэ. Аллаха сүүрэр курдук этим. Һин кимиэхэ да хоттарбат курдук этим, киһим сэ хитэн ылла. Онно хитэн ылан дьэ сүнньүбүттэн, улахан кини мииттэн, биир түбэ улахан. Һэ. Хүнньүбүттэн тутан ылла, дьэ кыыһырбыт, олох кытарбыт. Оннотон мин токуттаммыт киһи кини диэки көрдүм онтон. Буруйдаах буоллаҕым дьэ. Оонньуу бүттэҕэ дьэ. Ону да көрөн баран, кыһыйдаҕын онно тоҕо иннэ гынаҕын диэтэ. Оонньуу бүппүтэ дии. Ээ, то билбэккэ хаалбыппын. Чэ, аны иннэ гынаайаҕын диэн баран, онно кусту кусту хамаан бардахпыт дии. Холобур ол охсуспаппыт даҕаны. Оннук үчүгэй баата кыдьыыппыт. Тохсус кылааска үөрэнэртэхпитинэ. бастаан туох хаалламмыта. Спортивные игры. Автомат ыһыыта юдуем диэн был күрэхтэһиилэр буолбуттара. Ол онно киирэммит да оҕолору мустаммыт хайатыбыт, хамаанда оҥороммут Уус Алдан Бороҕон нэһилиэнньэтигэр Улуустан күрэхтэһиигэ улуустан күрэхтэһии киирэммит бастаатыбыт. Икки сыл бастаатыбыт. Икки сыл, аха. Ол онно дьэ строевой хаамыы, автоматы ыһыы. Ол онно Дмитрий Иванович автоматы бэт улгумнук ыһан бастакы миэстэни ылан турардаах. Ол онно дьэ туох бастаан хайдах автоматы ыһарга оҕо дьаҕа интэриэһинэй этэ. Уонна строевой хаамыыга хайдах байыаннай киһи туттара-хаптара элбэхтик эрчиллэммит да ол клубка бастыгы саҕалааннары харазы хааламмытыгар биһи бастыгы учетын кыттыбыппыт онно. Бастыкылар этибит. Бастыгы бастыгылар хараҥаччылар аа. Саҕалааччы хараҥаччыларга 1996 сыллаахха Россия бастакы дьоруойа буолбут Михаил Михайлович Стрекаловскай албан аата суола төһүү күүс этэ. Этэргэ диэри нэһилиэк олоҕо-дьаһаҕа, дьоно-сэргэтэ өйдүүн-санаалыын уларыйан, дойдуга таптал, бэриниилээх буолуу тыына илгийэн киирбитэ. Онтон 98 сыллаахха Өнөр орто оскуолатыгар герой аата иҥэриллэр, итиэннэ кини тыыннааҕар милицияҕа үлэлээбит буолан, үөрэх-билии кыһата аны ис дьыала уорганнарын кытта ситимнэһэрин саҕалыыр. Биир сылынан «Юный друг милиции» диэн туһааннаах кулууп тэриллэн, Дималаах кылаастара онно тохсуска сылдьан бастакынан киирбиттэрэ. Ону салгыы сайыннарбыттарын туһунан 2000 сылтан 2004-кэ диэри оскуола дириэктэринэн үлэлээбит Петр Николаевич Атласов быһаарар. Онон сибээстээн биһиги оскуолаҕа ШМАС диэн школа мастерства армейской славы диэн кулууп тэрийбиппит. Ол кулуупка Юрий Николаевич Протопопов диэн эдэр киһини ылан үлэлэтэн, бу кулуубу салайан, уһун кэмнэргэ улууска эрэ буолбатах республикаҕа тиийэ ити Орленок Зарница оонньууларга элбэх ыл миэстэлэһэн бастаан Өнөр оскуолата сүрдээҕин аатырбыта. Уонна бэйэтин опытын республикаҕа элбэх сиргэ, элбэх оскуолаларга тарҕатан, кэлин билигин бу маннык спортивнай байыаннай оонньуулары ыытар да буоллулар. Юрий Николаевич билигин улууска маннык оонньуулары тэрийэр комиссия председателэ, судьуйа, жюри председателэ буолан билигин үлэлии-хамныы сылдьар. Кырдьык, эдэр оҕолору, уолаттары особенно маннык армейскай сатабылга үөрэтэр сүрдээх тоҕоостоох кэмэ үүннэ. Онон ити үөрэх туһалаабыта, наада буолбута олох хаамай кытаанах ирдэбилэ буолла дии саныыбын. Биһиги Димабыт итиннэ эрчиллэн, улаатан, уһуйуллан уонна бэйэтин эһээтэ аймахтара Захаровтар диэн спортсменнар бааллар. Эһээтэ саха спордун маастара хапсаҕайга Манчаары оонньуутун үс төгүл кыттыылааҕа. Кини уола Захаров Никита Михайлович диэн спорт Советский Союз спордун маастара сахалартан иккис түһүс киһинэн буолбута. Кини аҕата Сахалский Никита Михайлович бииргэ быраата Иван Захаров диэн эмиэ сүрдээх спортсмен киһитэ. Биир түгэни өйдүүбүн, ити уолаттар Дима аҕата Иван Захаров, убайа Иннокентий Захаров уонна аҕалара Михаил Захаров Манчаары оонньуутугар үһүөн биир түгэҥҥэ кытта сылдьыбыт бириэмэлээхтэр. Ити үрдээх редкэй буолуон сөп, ону хасыһар үөрэтэр киһи булан да ылыан сөп этэ. Дьиҥинэн, бу маннык дьоннортон төрөөн-үөскээн эр санаалаах, кыахтаах буолан Дима кырдьык атын оҕолортон арыы чорбойон бэйэтин кырдьык бу субуоҕа бэйэтин көрдөрдө диэн биһи санаалыыбыт. Дима хорсун санааланан байыаннай дьайыыга барыыта биллэн турар төрдүттэн ууһуттан ситимнээх. Холобур, ийэтинэн эһэтэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа эбит буоллаҕына, аҕатынан эһэтэ 1930 сыллаах төрүөх Захаров Михаил Дмитриевич диэн хапсаҕайга Уус Алдан улууһун хас да төгүллээх кыайыылааҕа этэ. 1969 сыллаахха Майаҕа ыытыллыбыт Баһылай Манчаары бирииһигэр 70 киилэҕэ өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ. Манна даҕатан аҕыннахха кини уола Дима аҕатын убайа 1952 сыллаах төрүөх Иннокентий Захаров эмиэ ол күрэххэ кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Онтон эһиилги сылыгар аны көҥүл тустууга Сэбиэскэй Союз спордун маастара буолар. Ол эрээри Дмитрий Захаров спорду батыһан өбүгэлэрин туйахтарын хатара барбатаҕа. Кини күрэххэ дьулуур курдук эппит тылыгар хайаан да турар күүстээх санаалааҕа. Ол да иһин 2002 сыллаахха оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн эһиилигэр Дьокуускай куоракка бэл диэтэр эрдэттэн иһигэр иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт баҕа санаатын толорон медицина колледжыгар үөрэнэ киирэр. Итиэннэ 2006 сыллаахха медбрат идэтин ылан бастаан утаа Дьокуускай куоракка Национальнай медицина киинигэр, онтон Таатта улууһугар тиийэн үлэлиир ыал буолар. Кини 2008 сыллаахха свадьбалаабыт ийэ. Бороҕоҥҥо, Уус Алдаҥҥа кини Таатта кыыһын ылбыта кэргэн. Уонна 2008 сыллаахха свадьбалааннар ыал буолан олорбуттара. Бу төрөппүт кыһыбы Кристина бар уонна хас 2000 хаска Тааттаҕа олордулар этэ 2009 тоҕуска олорбуттар буолуо 11-12 сылаахха дылы буолуо оннук уоҥҥа дылы 11-гэ дылы онтон куоракка көһөн кэлбиттэрэ аа онтон арахсыбыттара онуттан причинатын билбэппин тохтон арахсыбыттарын биһиэхэ хаһан миэхэ туох да диэн кэпсээбэтэҕэ просто арахсыбыт диэбитэ Уоннаттан арахсан бу манна кэлэн олорбута. Ити кырга төрөөбүтүм, онон десаппын бүтэрбитим. Төрөхпүттэн десаппын бүтэрэх форлонно олорбутум. Потом Бороҕоҥҥо олорбутум. Аҕам ийэтин кытта, ону папанаар бара кэлэ сылдьар этэ. Потом бастакыта сэттис класска ыланна олорбутум. Сэттистэн тохсуска ыла 33 оскуолаҕа үөрэммитим манна куоракка. Тохсус класс кэнниттэн АГТУ туттарсыбытым. На билэн үөрэнэ сылдьан бастакы курс. Аҕам туһунан кэпсээтэххэ, хаһан да улаханнык мөхпөт этэ, наар көмөлөһөр этэ, уонна наар кэпсээн таххар этибит, ужин ыытчаммыт. Наар үөрэтэр этэ диин еще бат сүбэлиир, ону гын, маны гын диэн. Кыһыгар таҥас ыларын иһин наһаа сөбүлүүр этэ. Хасыйа Оҕотун сиэппитинэн дьэ таҥас ыла бараллар этэ. Ити ханна? Бу манна куоракка. Инник ону маны ыларын наһаа сөбүлүүр этэ оҕотугар устайна. Наар атаахтатар этэ. Наһаа атаахтатар. Оҕотоҕоҕун диэн туох бастакы миэстэни наар туруорар этэ. Наар баҕарбыппын дьарытым короче папам дьоммун. Ону бу курс повышения квалификацияларын быһалаах үксэ. Основной рентген, рентген. Кини основной рентген. Грамотно диэн Аха, ырбы ырбы тохо өрүллээбитэ. Ырбы дыбааҕа аха өрүллээбитэ. Медцентрга үллээбитэ уонна поликлиника три кэнники онно үллээбитэ. Көһөр, хайыр, көһөрөллөр им быһаата чахайдар курдук этэ. Онто 16 сыллаахха дьиэ ипотеканан квартира ылан 16 сыллаахха көспүтэ квартиратыгар. Уонна хайын кэлэн манна эмиэ хайылыыр этэ. Онно кини уһанарын сөбүлүүр этэ, оҕуруот олордорун сөбүлүүр этэ. Манна тутуута элбэх олорбут сылларыгар. Уонна оҕуруот олордооһуна туга эмиэ үрдээх хайыыр этэ, ону астынар этэ. Холобура, бу тэлгэһэлээх эбиккит Манна олоро сылдьыбыта диигин дии. Аха. Дима манна 2013-тэн 2018 сылга дылы олорбута. Онно ол кэмҥэ мээнэ олорбот этэ, киниттэн уһанарын кэпсээтибит. Онуттан билигин тугу туппутун кэпсиэҕим. Холобура, бэйэм бэйэм тэлгэһэн, бэйэм дьиэм Аа, мин бэйэм дьиэм, аха. Манна билигин көрдөрүм. Э, бу остуол бу олорор сир туох туппута. Манна шашлыктыыбыт, хайыыбыт. Аха, олорор сир. Уонна онно кыыһыгар ити кирилиэс таһыгар туох хасил оҥорбута. Ол кирилиэс таһыгар. Ол кирилиэс таһыгар, аха. Сөп, сөп, сөп. Бу ити талахтар иннэ кыралар этэ. Иннэ чыычаах аһыыр олорор сирин ити оҥорбута. Иннэ көстөрө буолуо талах быыһыгар. Ол ыраах көстөр эбит аа. Аха, итиннэ хайаабыта. Уонна бу ити душ туппута. Иннэ сайын аай душ, бу сарай туппута. Барын кини туппута. Барын кини тутар. Сыдьан ыран оҥоро сылдьааччы. Уонна бу манна теплица теплицэлээх этэ. Манан. Манна дьэ оҕурсу олордор этэ. Уонна анараа ити гараж складиккар дытыгар инньэ хортуоппуй олордор этэ. Уонна кабачок. Онон тугуту ынырык серьезныйдык сыһыннаар этэ. Кэлбэт да буоллаҕына миэхэ задание бөҕөнү эриэн этэр. Бачча уу кутаҕын, баччаны аана аһап, арый диэн теплицаҕа. Вот оннук этэ. Уонна оттон бу хатыҥнарга эмиэ туспа историялаахпыт. Бу 2010 сыллаахха ийэбин кытта олордубут хатыҥнарым. Онтон бу биир-икки сылынан бу арый кыралары аныскы сылы олоттохпут дьэ. Онтон арый бытааны күүнэн испиттэрэ. Онтон 2019 сыллаахха арай Уус Алдантан кэлбиппэр от охсубут. Бу тэлгэһэ от бөҕөтө этэ. Ити гаражтар, иин хуохтар этэ. Ини от бөйүнэр этэ. Ону киирдим, арай көрбүтүм тэлгэһэм от охсулла сылдьар. Ок, астынным, хата үчүгэй бэт эбит охсубут диэн буолла. Онтон киирдим, Дима дьиэ иһигэр сылдьар. Аа, от оҕустум да диэтим, аа, от оҕустум диэтэ. Эчэбэт эбит диэтим. Онтон үөһэ тахха сыттым. Онтон хайдах эрэ төбөбөр араас хатыҥнары эмиэ охсубут буолаах диэн токкуйдаатым. Аллараа түһэн бараммын ити түннүгүнэн көрбүтүм. Бу манна уонча хатыҥы барытын охсон испит. Көрбөтө, бар кыралар буллаа дии. Ээ, онтон дьэ туох бэйэтэ буоллубут. Ол тугунан охсубутуй? Хотуурна. Токур хотуурна. Аха, ман хотур хотурдаах этэ манна ити сарай иһигэр билин да бар. Ол онон дьэ ото үнтө охсон маннаттан айдаан бөҕөтө Дималыын. Ону хаттан билиэхпин мин көрбөтөҕүм диирэн. Таххан көрүөххэ диэтэҕим дии. Аахпыппыт уонча хатыҥ охсуллубут этэ. Тэлгэнэ сытар. Тэлгэнэ сытар. Ээ мин маны көрбөтөҕүм диэбитэ. Онто хайыахпытый? Ата мана туора бэлиэ иһин туруорбатаҕын да? Ити ити мас бэлиэлэр ити биир ити турар. Интээр арый кыралар этэ. Онто ити үүнэн таҕыстылар. Биир да хатыҥ өлбөтө. Дальше ити үүннүлэр. Баҕар от быыһар көстүбэккэ хаалбыта буолуо хайдах ту? Баҕар буолуон сөп от быыгар. Бу манна хойуу баадык үүнээччи ото. Онуттан билин биреметер туох оҕус этэ. А так билин кэлин ханаатахпына наоборот Диманы ханатар. Онуттан бу хатыҥна көрдөхпө эмиэ Диманы ханыыбын, күлэбин онно. Дима эмиэ быраатын курдук дьону кытта кэпсэтэригэр өрүү үөрэ, мичээрдии сылдьара, бэрт сайаҕас санаалааҕыттан кырдьаҕаһы да эдэри да кытта биир тылы түргэнник булара, ол да иһин буоллаҕа үөрэҕин таһымын үрдэппит рентгенолаборант үлэһиккэ Өнөр нэһилиэгиттэн аат ааттаан бэрт элбэх киһи кэлэн аппараакка түһэн барара. Онтон бэйэтэ быыс булла да доҕотторун, коллегаларын, хаан-уруу дьонун кытта айылҕаҕа сынньанарын, бултуурун, балыктыырын сөбүлүүрэ. Дай! Димхан, Димхан Захаров, страшный. А, тут, тут давай было. Та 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 та. А, бар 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 А, крыса олар. Бэт. Бу сылдьан 2023 сыллаахха Дмитрий Иванович Захаров кытаанах санааны ылынар. СВО-ҕа Миноборонанан контракт баттаспыт этэ. Соһуччу эппитэ. Миэхэ кэпсээбэтэҕэ. Оннук кистии сылдьыбыт оннук. Онтон эмискэ абыралтан эрийбитэ. Мисик миэхэ туохпун аал диэтэ аайы. Баран тапочка, кроссовка, зубной паста мин контрагынан хэриилэһэ баран эрэбин диэбитэ. Уонна бу күннэргэ барабыт, онон бүгүн аҕал диэбитэ. Мантан тиийэн хайаабытым, чээкэй дьүүтүм. Оттон та кини оннук баһаарыммыт буоллаҕына уже эппитин этэ турааччы. Кини от ыйын 26 күнүгэр 2023 сыллаахха туох баттаабыт контракт уонна пятого пятого уже тугугар тиийэр чааһыгар. Бастаан Крымҥа Крымҥа тиийэр, ол кэннэ Розовка дии. Розовка Дынырга, Розовка тиийэр. Розовка Дынырга тиийэр. Ону тугугар бастаан водитель диэн хуруллубут эбит контрагар. Онтон онно тиийэн оттон бырааспын диэн кэпсээбит быһалаах. Онтон это кини тугунан ол бырааһынан фельдшер диye курдук оннук. На медбрат медбратынан Полевой фельдшер диэн. Аа оннук. Бастаан темара эмиэ хүтэ дьүүдэ е. Хас эрэ иккиин курдук хүтэ дьүүдэ. Манна эмиэ куттаммыппыт. Онтон связка таххан баран баарбын сибэһэ охийга передовойга һыртым диэбитэ. Оруумна былырын баччаларга декабрь бу баччалар саҕана китин чүүрбэ үскэ бу Дима миэхэ туох ыыппыта видео эмиэ дьоннору быыһыы дьабын диэбитэ. Аны ол дьонноро араанньы буолбуттарын баран көрбүт. Массыына бана сатаан барбата. Ханаата кэлэн пүй аалбыт. Сатыы баран көрдүм. Дрон баар кэлиэйэ мастарга турам. Ээ мастаттыларына. Гуляй поле. Ол диги туора буола тура. Хина ол өссө полка. Эбиш барах сукка. Прилет буолар. Драваларын Донецк соппарым суох. Мааты икки чаас буолла, кэтэһэ олоробун олох. Донецкая Народная Республика. Массыына бөҕө. Балыыһа таһыгар олоробут. Балыыһа олоҕуттан-дьаһаҕыттан Дмитрий Захаров тастыҥ эдьиийигэр элбэхтэ кэпсиир этэ. Туйаара Сыроватская диэн аҕатын бииргэ төрөөбүт убайа эрдэ этиллибитин курдук көҥүл тустууга Сэбиэскэй Союз спордун маастара Иннокентий Захаров диэн киһи кыыһа буолар. Медсестра идэлээх хаан уруу быраатыгар өрүү сүбэлиирэ. Сүтэ-сүтэ биллэр этэ. Ити баран-баран. Кини онно передовойга сылдьыбыт эбит сөп. Передовойга сылдьан сүтэ-сүтэ биллэр кэмигэр этэр дьэ улахан кытаанах сэрии диэбитэ. Ону сэрииттэн бааһырбыттары хайдах таһаарбытын иин кэпсиир этэ. Хайдах соһон таһаарбытын, төһө ырааҕы. Уонна иккитэ олох өлө састым диэбитэ. Старая Малиновка диэн дэриэбинэҕэ лазарет диэн ол аата кыракый госпиталь арыллыбыт сир. Онно бу хос аха хос буолбатах кини чааһынай быраҕыллыбыт дьиэни госпиталь оҥостубуттар. Бэйэлэрэ бу стенеттиин тугун барын материалын барытын буланнар балыыһа курдук оҥостубуттар. Уон койкалаах. Аха. Онто буоллаанна бу хаарскытын түһэрэн ыытар. Аха, уонна Ол түннүгэ үөлэһэ сабыылаах. Барыта сабыылаах маннык харанан сабаллар эбит. Икки ыйы быһа бу маннык бу лазаретка дьоннору эмтиир. Дьонноро буоллаҕына туох ыарахаттар. ВВК-ҕа ол аата военнай комиссияҕа быраас врачебнай военнай комиссияҕа ыарахаттары бэлэмниир. Ол иһин буоллаҕына оннук ыарахаттар кэллэхтэринэ миэхэ эрийэр сотору-сотору. Түүн да буоллун, күнүс да буоллун маннык ыарахат кэллэ, тахикардиялаах баҕайы, брадикардиялаах баҕайы быара маннык анализтаах иин дии кэлэн оччо тугу аныыбын диэн сөбүлэттэрээччи. Элбэхтэ элбэх киһини сөбүлэттэрбитэ. Уонна ханнык анализка ыытабын диэн итинник ыйытааччы. Старая Малиновка дэриэбинэҕэ туһунан ыыппыттарыгар наһаа бэйэтэ да үөрбүт этэ, биһиги спокойс буолбуппут. Аха. Ити дэриэбинэҕэ буоллаҕына икки ый үлэлээбитим кэннэ туох диэбитэ. Тактическай медицинаҕа Мариупольга үөрэттэрэ ыытыахтаахтар диэбитэ. Аха. Онно баран кини саҥа медиктэр кэллэхтэринэ үөрэтэ сатыахтаахпын диэбитэ, үөрэтэ-үөрэтэ сатыахтаахпын диэбитэ. Онтуй онно барбатаҕа, манна кэлэн хаалбыта отпускаҕа. Январь уон ахсыгар бу сүүрбэ сылга отпускаҕа кэлэ сылдьыбыта. Кини эмискэ хайаабыта Москваттан эрийбитэ. Январь уон сэттитигэр уонна туохха кэллим диэбитэ. Москваҕа кэллим, хассын эбиттин киэһэ Дьокуускайга тиийэбин аэропортка көрүс диэбитэ. Оны ээ сөп диэтэҕим дии. Оны рейсин эппитэ. Онтон хассыҥҥытыгар эбиттин киэһэ рейсигэр тиийэн көрсүбүтүм. Онно бу таккаатын кытта бу түһэрбитим. Бастаан көрсөн куустуспуппут, хайаабыппыт. Онтон Дима турара хааскаҕа түһэрем диэбитим. Билигин аймахтарга ыытам диэбитим. Онно бу үөрбүт аҕай этэ. Онтон бу түһэрбитим хааскаҕа. Оннуттан үөрэ-көтө манна кэлбиппит айаннаан. Кини икки нэдиэлэ. Ото туохтун баҕастыын 18 күн диэн этэ. Айанныын туохтун. Манна январь 18-гар кэлбитэ. Уонна 1 февраля көппүтэ. Бу холобура бүтэһик хаацката атаара киирбиппит. Уонна бу эмиэ таххан истэҕинэ, э киирээ турдаҕына хааска түһэрбитим. Мантан ылта туря хайаабыта. Бүтэһик хааска болар. Бүтэһик көрсөөн болар. Онтон онну тиэн эмиэ сылдьар Оннук эмтии сылдьар. Ону бүтэһигин сибээскэ 5 марта хоруйбута. Ол эмиэ передовойга киирэн тахсыбыт этэ. Онно хоруйбута биһитини бу украинецтар ааска киирбиппитигэр олох кэһэттилэр диэбитэ. Ону төттөрү таҕыстыбыт диэбитэ. Уонна арааска таһассын эмиэ ытаары гыннылар быһалаах. Тоҕо эрэ граната бэйэни биэрдилэр диэбитэ. Уонна передовойга киирдим диэбитэ. Ити 5 марта хоруйбута. Уонна. Онтон отон сибээһэ сүппүтэ. Өр баһы төрүппүттэ. Өр баһы төрүппүт. Онтон апрельга хоруйбуттара. Олег бастаан Кубан биллэрбитин. Кубан миэхэ арыйбыта. Онтон бииргэ сэриилэһэ сылдьыбыт уола Өлөхмөттөн сылдьар Олег Суханов диэн миэхэ хоруйбута. Киирээри туран мин номербин биэрбитит. Томи буоллахпына бу бырааппар биллэрээр диэбит. Ол оннук Олег ватсабынан суруйар уонна Дима хайдах өлбүтүн туһунан кэпсиир. Голосовойдуур даҕаны, ысымыстыыр даҕаны. Ол украинецтарга отучча метрэ түөрт раненый быһыы киирбитибит отучча метрэ. Онно киирэн оттон эмтии баарбыттар эмтиирпит онно 12 мартка дрон кэлэн түспүт. Бомба түспүт, онно ити ис органнара игин хайаабыттар. Тахан кэлбиттэр эбит. Тас өттүгэр ону төттөрү химэн баран, бэрэбээскэлэнэн баран онно кыдьыбыт эбит. Оны эмтээбит, ону рациянан ол бааһырбыт дьоннор биллэрэ олорбуттар. Короче, манна Дима маннык позывной маяк диэн, манна биһитини маннык балаһыанньаҕа бэйэтэ трехсотай уонна маннык эмтии сылдьар диэбит. Уонна оннук биир биир сутка буолан баран 13 мартка өлөр. Оттон сүрдээх ол Олег соһуйбут этэ Диматтан. Алдьархай характердаах, туохтаах эбит олох героически погиб диэбитэ. Уонна манна куоракка отпускаҕа кэлэбин диэбитэ аҕыйах хонукка. Ону хайаан да эйигин көрсөммүн кэпсиэҕим диэбитэ. Харах-харахха олорон уунутары. Дмитрий Иванович Захаров хорсун быһыытын туһунан бииргэ сулууспалаабыт киһитэ кэлэн халыҥ аймаҕы кытта көрсөн сиһилии барытын кэпсээн биэрбитэ. Көлүөнэлэр ситимнэринэн күүстээх санааланан, үрүҥ тыын өрүһүлтэтигэр үрдүккэ талаһан, Дима медик идэтин талбыт суолуттан бу сиртэн барыар диэри харыс да халбарыйбатаҕа. Кэлин карта оҥорбуттарын көрдөххө, Маяк диэн позывнойданан бааһырбыт саллааттар тастарыгар баар эбит. Бойобуой суолу тутуспут медбрат Донецкай Народнай Республика Волновахскай оройуонун Старомайорская диэн нэһилиэнньэлээх пуунун таһыгар 2024 сыллаахха кулун тутар 13 күнүгэр суох буолбута. Донецкай, Луганскай өрөспүүбүлүкэлэргэ, Херсона уонна Запорожскай уобаластарга сулууспалаабыта. Төрүт сиригэр төннөрүгэр дойдубут президенэ докумуоҥҥа илии баттааһыннаах эр санаалыныы уордьана тэҥҥэ кэлбитэ. Олоҕун бэйэтин дойдутугар биэрэн куттаммакка СВО баран күстээх аналаах буолан баран кытынна. Онно олоҕун биэрэн медаль ылла. Уолбутун адьахай убаастыыбыт, киэн туттабыт бэйэтин аатын ааттатта Уус Алдаҥҥа тарбахха баттанар уол Саха сиригэр. Онтон бу ахтыыга уолбутугар Дмитрий Ивановичка махтана этибит. Бу дойдуга кэлэн үчүгэй олоҕу күстээхтик көрдөрөн ааста. Бэйэтин олоҕун дойдутун туһугар биэрэн сэриигэ кыттан суох буолла уолбут. Биһиги ыалга биһи аймакка бу специальная военная операция аҕылыныгыттан холор мин икки быраатым суох буолла. Ону бу суох буолуу кырдьык улахан сүтүк буолар биһиэхэ. Ол эрэн биһиги биир өйдүүбүт туох диэн. Кинилэр мэнээх барбатылар дии саныыбын. Мэнээх бэйэлэрин олохторун туох баар били бааллар буоллар элбэх өссө хитиэхтэрэ. Но бэйэлэрин олохторун мээнэҕэ биэрбэтилэр. Мин санаабар кинилэр бу биһиги кыайыыбытын чугаһаттылар дии саныыбын. Уонна Димка бу кылгас олоҕор кылгас олоҕор ити баран бастан туран кыыһын инники дьылҕатын баһарды дии саныыбын. Кыыһын инники дьылҕатын бэйэтэ бу манна ипотека дьиэлээх-уоттаах ол ипотеката хабыллыбыта оттон бу бу эмиэ государство тугуллаа дьэ ипотеката хабыллыбыта ити дьиэтэ кыыһыгар хаалар бу Кристинаҕа Онно ол үрдүнэн государство эмиэ ити үп-харчы биэрэр дии. То сумматын бары билэллэр, төһө сумматын. Ол сумма, то ол харчы эмиэ кыыһыгар, кыыһын инники олоҕор, инники хайдыытыгар кини син бир кэнчээри сиэннэригэр диэн курдук тиийэ диэн эрнэбин хааман главное ол. Диматон кэннигэр хаалар кыстаах киһи буолан, эр киһи буолан бу дойдуга төрөөн бэйэтин ааттатар суолун-ииһин хаалларан толору үчүгэй баай дириҥ ис хоһоонноох олору олорон барда кылгас да буоллар онон дьэ кырдьык бу Дима Захаров курдук. оҕолор үөскээн дойдуну көмүскүүр дьиҥ чахчы аҕа дойду көмүскээччилэрэ буолаллара хайаан да наада буолла. Итиэттэн көлүөнэлэр ситимнэрэ сүрдээҕин иннэ оонньуур буолуохтаах. Былыргы аҕа дойду эһигититтэн хаалаан билиҥҥи оҕолор өйдөбүллэрэ ийэ дойдуну көмүскүүргэ хайдах курдук бэлэмнээх буолалларыгар сыал-сорук оннук туруохтаах диэн. Захаров Дима кириэһигэр кини уох буолбутун кэннэ маннык кыракый хоһоон суруйан турабын. Быраатым барахсан бардаҕыҥ, бу үтүө олохтон арахсан, бэйэҕинэн киирэн биэрдэҕиҥ будулҕан быыһыкка баҕаран, дойдуну, олоҕу көмүскээн, хаарын тыыҥҥын толук уурдаҕыҥ, доҕоттор, оҕолор тустарын харайан маннык дьаһаннаҕын. Олоххо бигэтик үктэнэн, суолларгын кичэллик булунан, олорон, үөрэнэн, үлэлээн, сайдамнаах олохтоох эн этиҥ. Тапталлаах өнөрүҥ буор сирэ бүтэһик олоххор кэтэһэр. Туойуохпут эйигин бу сиргэ, биһиккин ыйаабыт түөлбэҕэр. Мөссүөҥҥүн көрбөккө хомойон, турабыт аттыгар соҥуоран, махтанан олорбут олоххор тайанан ылабыт хоруопкар. Дьылҕа хаан кытаанах олугун эн эрэ тулуйар эбиккин, дойдуга суоһаабыт буораҕын эн эрэ сүрэххэр ылбыккын. Бырастыы, быраатым барахсан, бар дьоҥҥор эн аатыҥ ааттаныа, быдан дьылга өрүү ахтылҕан, баараҕай буолан үрдүү туруо.